tamin'igny lohandohany herignandra igny nagnano mofo maiky boka ingara valomanagna mariky nitety faritany tsy laniko tsy amy rano fa ela zany volagnanao monsieur Marc Ravalomanagna amy tognonao zio no ndre te tandrazagna mipitra amizay fotony mangala barakategna anao fahitako anao sérieux raha ambarako anao zegny barakategna ataonao anao fa namiany vahoaka voninahitry anao fa niloloa voninahitry tsy amin'ny aky fito taogno anao teo nisy olony menimeny anao nagnano olo nataonao zay vahoaka zay nanginy ifo ino raha tsy nataonao tagnatin'ny fito taogno tamy fitondragnany Madagasikara ken raha mba rere anao ny hoe niakatra fito isan-jatony niaraka rena azao vahoaka madiniky nanan-karena tamin'igny mba aboa io volagna io fa hoe niakatra fito isan-jato niaraka rena de ina ny fentraikany tagny amy vahoaka nagnity sakinao ambara monsieur Ravalomanagna fa oleky anao magnano mofo maiky mitety faritany tsy laniko tsy amy rano egny anao ndraiky boky isaky anao mitety faritany igny ndraiky boky za tsy nehenao ty Moïse nitondra le didy folo nianiky andrenivohitra basiky zay zala olobe anao ndre anao tokony ajenay noho ny anao tsy magnaja tegna zay tsy agnajano magnanaova regnane ray aman-dreny mba zokinao lavitry mandria-piadanagna rotelo mirahalahy tsiragnana ratsiraka professeur Zafy ro koa fa nadoson'olo teo ro koa fa nidiran'olo malo ro nangala plasy ro nanginy ary voninahitry niaja nataondreo navian'olo ziska niaro mbola jeno fa anao zala izy koa mpagnano politika amy fotoagna zao ty iaignanay zao ty anao tokony le hoe doyen tsy haiko na hainao dikan'izegny Ravalomanagna na tsy hainao anao zay baka sarosarotro aminao le volagna français anao zao olo tokony mipetraka amy place misy anao ma doyen anao fa tsy egny anao karaha Moïse hoe tia mididy folo de enti mitety zao tontolo zao de ambarano ny vahoaka koa izy Andriamanitra anao ma Moïse egny anao ndraiky igny boky igny ty tsike ty makatsy ty makatsia ty makary ty jaleby ty palisanta président Ravalomanagna maheza lakatody zamy maheza lakatody tsy hainao dikan'izegny magnontaniaro ko ty karaha za io anao karaha mivolagna hoe ty matanjaka nino anao mbambaraza matanjaka nino tim halatra fagnabaribariagna vahoaka koa misy antoko politiky natanjaka teto Madagasikara tsisy karaha nataony PSD ndraiky Arema regny nagnano raha nientefa tamy vahoaka nagnano raha tamy fiaignam-bahoaka fa tsy anao tsaroanao ndraiky tantaraka satigna tsy haiko anao sagnatriany vava tsy hovoanao fa tsy anao voany maladie de Alzheimer ka mody arianao jery hoe tantara aloha ivalo tantara tsy avalo tsaroanao anao nangala place teo 2002 karakory nataonao nangala place 2002 ino raha nataonao nangala place 2002 président nene mbola jeune Michael mais respect mon colonel mbola jeune plus que anao izy nangala fitondragna fa anao fa firy taogno anao nangala fitondragna en force force nangalanao fitondragna tamy 2002
Nagnitsy nambiasanao ny asa nagnatanteraka ny adidiny mandeha ampiadanana izy président Ratsiraka. Fa nilingilingy anao nangala le place par force. Igny le tegna hoe coup d'état. Fa ty tsy coup d'état. Ty tolom-bahoaka. Vahoaka tsy nitangataka 13 mai. Vahoaka tsy nitady 13 mai. Raha nangatany vahoaka tsotra hoe jiro, rano, fagnovana. Fa anao coup d'état. Niany anao mitety ary mitety aty mikritike ary anao boko masaky mivola fa zany tsy maly tsy miady amin'ny président Michael. Si miady amin'ny président Michael anao fa anao tsy aritsy izy. Fotony vahoaka ambadiky nany, vahoaka miaraka aminany, efa tonga saigny ny vahoaka nga. Marky Ravalomanana. Mofo meko ozy aminareo, tsy laniko tsy amy rano, manjary mifindra faritany. Zay boka le volagna amitsika avaratra agny, nagnano mofo meko boka izy ao tsy lany tsy amy rano boka, regny mitety faritany igny. Azovy maloza, anao ane loza fa tsy vahoaky, loza! Izy, dady Ravalomanana. Dadanareo boka igny fa tsy dadako. Babako fa natsabako fa ela za miambigny izy mamoa. Alahelo kanigny ninonga. Fotony anao tsy navitavita ny président Michael fito taogno. Président Michael ane vo efatra dimy fanjava naviany io. Zahay jeune, zahay tanora mahita taviny, mahita ny atsarany. Fa anao déjà anao 2 fois nagnano autoproclamation. Une fois anao nagnano autoproclamation, aboko nampody, aboko nagnano ndraiky, io anao nitondra. Promesse no tsarova. Nira nambaranao vahoaka malagasy tamizany 2002 zany. Raha zalany eo de azo 4 jiaby anao. Aia 4 namianao zay? Aia 4 namianao zay vahoaka malagasy e? Aia fanagnana frigidaire makatsy makaroa taminao nangala fitondragna tamy Ratsiraka. Tanteraka anao. Nataonao tsisy. Nina nataonao navyo? Nataonao ny agoa. Parce que ialanao amy la douane agnifanao camion sy ny fitaovagna andeha ampiasanao tamity koa. Baka ampidiranao voiture utilitaire. Za tsy magnadigna tantara Marky Ravalomanana, tsao tsy hainao. Za tsy niantra I love you, good morning inao io. Fa za tsy magnambany vahoaka, ary tsy mamitaka vahoaka. Ary tsy magnano mofo maiky tsy lanitsy amy rano mitety faritany karaha anao. Nanjay nampidirinao baka agny casque ny chinois karaha soupière. Anao vao mivola fa iny casque. Nampidirinao baka ny bisikilety. Ndray Fernandel I Barnabe film iny tsy mandeha bisikilety karaha regny. Aniana anao président ne miasa 4-5 mois fa hitane taviny avondrahany fely mahoaka amy vanio 2 jours izy may masiro fa anao mofo maiky tsy laniko tsy amy rano mitety faritany de wa aboko zany tsy miady amy président Michael. Président Michael ane président i tsy nagnano coup d'état, i tsy nagnongagna fanjakagna fa izy miaro vahoaka satria mafy nazo vahoaka nataony raha Jojo tagnatin'ny folo araiky ampy tao. Fa nanao ino raha nataonao vahoaka tagnatin'ny 7 taogno? Koa boka tamin'ny Etavaratra tagny nataonao fagnoregnana angady tany malemy. Tombato firy vody manganeta Tombato na maketo na leno. Mbala manasy faritry sava. Firy manasy mibodobodoenao tagny. Ameko afa koa anao. Volagna boka. Anao nitondra Marky Ravalomanana. Azovy directeur ny
secret tam'izay olonao matériel mbola fa DCAN to na lafon'le zalana manao directeur atao magnontania piasan'ny secret nanao koa fa matra zay anao niany raha valy fito fona koa tsy avy raha valy sivy magnajategna ray aman-dreny anao zao raha tokony loloavinao doyen mba magnanaova nataony taloha koa fa tsy teny vahoaka pitra koa fa alam-bahoaka mipitra sitragna alan'andriagna tsy karaha alam-bahoaka anao ro voatany ao ne tompony volagna zegny loza ianao ny lozako magnano asa tsy asanao Moïse mitondra igny didy folo igny mitety bongoromby folon'ny Madagasikara tsisy raha pare aza baribarenao vahoaka zala anao volanao matanjaka tima matanjaka ifa volan'ny jirama ifa impony fanjakagna anao koa matanjaka baka conseiller technique ny primature tamin'ny andro premier ministre araiky teo ny nagnamenareo délai une semaine na ino anareo tsy navy nitondra dossier taminazy magnamary fa nareo na efa-impôt ifa volam-bahoaka ifa volan'ny jirama firy raha namboariny zany PSD zegny ta Madagasikara firy raha namboariny zany arema zegny indrindra ny éducation tsy nataony arema tambany raha firy mpianatra naheraha nahazo bourse nandeha ivelany tamin'ny andro ny arema fa tamin'ny andronao mba mbarazakony mba 4% mpianatra naheraha mba nalefanao nianatra ta ivelany niananao mandeha mitety faritany ndraiky ty ay anao ma Moïse za tsy nenao Moïse Abraham aza magnantoetry karaha io ray aman-dreny pitra madoye anao fa zay tofoko ambilaza indesiny jeune karaha zay zo ary mizaha jeune tolona 2025 taianao raha valimana mbarazabaka ny sanalonga tegny ve anao ny tolona tegny amkianja ve anao ny olonao aby reo nandeha nitaky 13 mai tsy raha 13 mai tadiavinay zay tsy miasa loha io na 13 mai io na 14 juin io na 1947 io tsy jirenay raha jirenay décentralisation budget provinciaux état fédéral point barre fa zay varatra agny zay fa miray feo araka volagna ny doyen René Rasolofo fa zay fa tsy voabadona ro eky zala hitanao zala raiky namiako agnarana malaky aminaka magname agnarana heureusement za tsy miasa amin'ny état civil za koa miasa amin'ny état civil anao fa namiako agnarana anao ndraiky amiako agnarana fony any izala igny Patrick ndraha igny fa agnambaragna indra nambarako tsisy andra za mikaiky izy colonel parce que tsy leony jerinazy cerveau-nazy étoile misoroko nazy ndraiky amin'ny lohanany manjary mipete plomb zay izy fagnambaragna lava nataoko hoe sitragna za mikaiky izy raha fagnambaragna Patrick ke za koa ikaiky anao Marc Ravalomanana manomboky ny any anao ka iko le raiky hoe Marc Ravalomanana raha mandefa ino le raha mandefa anao nanjaha karaha tsy haiky ely miaraka tsisy raha manjary amin'ny Madagasikara egny anao good morning wasmiklik nandefa taratasy zao any amin'ny Nations Unies nandefa taratasy zao any amin'ny SADC nandefa taratasy za any amin'ny Union Européenne nandefa taratasy za any amin'ny Union Africaine ro io tsy gila boko ro tsy maregniny
Kenao aminaka no raha mandefa raha valy managna mariky karaha rekry raha fagnambarana Patrick. Tsy kena ty efa niresaka tamin'ny solitenan'ny Sadek zay mijery Sadekinao. Mba ino raha nataony Sadek ta Madagasikara mba nampavantagna Madagasikara? Volagna bokanao. Ino 34 ans midriky 35 ans existence zegny Sadek zay. Ino raha nataony Sadek zay ino? Tsy alabato observation Sadek ho avy agnano fifidiana. Ino observation nataondro? Tsisy. Résultat zéro. Nations Unies efa nanao taratasy za. Zay mijery taratasy good morning love you no io. Anao maty ny volagna anglais fa zay tsy misary volagna anglais. Zay fiera amy languinaise la. Maha malagasy zay. Tanao président nazy ndray mandeha izy io volagna gasy. Zay déjà fa fierté ne. Anaro mandeha etsy en Afrique du Sud, how are you, you are ya? Ben oui, you are ya. Aiza anao? You are ya. Andro morning. Zay mitoejery love you no io. Koa resaka love you good morning no io nampanjary zay vahoaka nanjary voalohany fotony zay nianatra. Ary nahe raha. Na théorie na pratique. Mialatsiny aminao ray aman-dreny aza magnano adin-tseky. Tsekena ty fa nanotra za fa nanotra mba la niasa anao manorata koa ndao koa sorata volagna zany volagna zoky be volagna ndao sorata tova teny anglais mandeha amy Sadek mandeha amy Nations Unies mandeha amy OIA Union Européenne en tant que za européenne. Sorata quoi? Rien zouk be téléphone en French. Oh non. Tu prends les gens comme des cons ou quoi? Azany tsisy ady tsisy famaloko amin'ny président fagnavoza mimalu izety baka anao amy rano volagninao i. Na ino anao lalaky nyemotro? Anao karaha matanjaka, ty matanjaka. Abo fantanjagna anao. Tandrignesa tsara raha ny volagninao. Alefako hoe tandrignesa tsara. Sokafany sofina ozizinareo. Ouvre tes oreilles. Io sofina atao zagnahary reo mba ho stéréo. Fa tsy ho mono. Zay tena miteny rehetrarehetra zao akory dia hoenona daholo. Dia mio vandray fanapahaketo amin'ny farany na diso fanantenana. Nelanao be indrindra. Na diso fanantenana. Ka tsy ilaza hoe inona lisy fa dia nareo malala hoe ohatran'iny zana fanantenana antsika izany. Tsika tsy mamela fotsiny anao le tiany atao. Fa anara-maso tsika manomboka izao. Ary hoentina ihany koa tsika. Satria tsy araka ny manatenainy ny fijerevany atsika. Anisan'ny parti ngeza be atsika natao politika matanjaka nefa dia adino nefa dia tsinotsinininy. Esankina nisy parti politique matanjaka. Nino raha nataonareo tamy 2025 25 septembre. Bambaraza nitaky 13 mai zay politique matanjaka. Ndrenareo nagnano iny diabe ino tsaky fotsy. Ndraiky nandeha nitondra souffleur. Nandesanareo. Hoefa parti matanjaka anao. 11 ans rajoela teo nagnambany zao firenena zao. Nino raha vitany timo. Nefa rajoela fraction de seconde izy nagnadosinao tamy fitondragna. 7 ans anao mpitondragna. Narongagna. Mba lafo hely. Nde izy ataoko hoe zafinao. Mba tsy volagnako izy zanaka anao ataoko hoe zafinao. 2009 fa zao nandrongagna anao. Zany DJ mandrongagna anao fitondragna. Anao boko mivola fa anao matanjaka. 11 ans izy teo nde tsy voarongagna tim. Ino tanjaka anagnanao 13 mai. Anao koa olo manakambo. Monsieur Marc Raval managna raha mandefa. Ampidiana amin'ny vahoaka
Tragnom-panjakana isa party naleno. Somakodisy, Koroa, la Marseillaise Trambato Roso, ampidiana fanjakana nefa oake. Aia taratasy magnamary fanao nangala io ara-dalagna. Ampidiana ran'olo. Sympa, sy ny sisa tsy voatanisa. Nalenao ny bodino. Fotony anao tagnatin'ny fitondrano. Président Michael ne tsy enky nangala raha-mpanjakana. Président Michael ne tsy enky nangala tragnom-panjakana. Tsy enky nandafy fanagna-panjakana. Fa no araiky zay ampidiana tragnom-panjakana nalenao. Matanjaka anao ke tsy managna tragno. Atsangana tragnonao eraka Madagasikara. Fa tsy fanagnam-bahoaka alenao zalahy. Amin'akadikan'izegny team tsy manakambo. Mitakiny conseil technique ny primature ane nareo e. Andeso aty dossier nareo jiaby. Nagnino tsy nasaky nareo nandesiny. Nagnino tsy saky nareo ndesiny ba? Ben oui, tragno ny ambassade ta États-Unis azoviny bouddhisme fitondragnanao Marc Ravalomanana. Akora, aboko anao dossier. Tragno ny ambassade ny Malagasy ta USA mibodinareo. Niananao mitondra baiboly itetry 12 collines Madagasikara efa ti za tsy nenao Moïse Abraham. Maheza lakatody babany. Maheza lakatody Marc Ravalomanana raha mandefa. Dao tova taratasy koa. Nde za matoky fa sadeky fa kajo mamaky taratasinao. Fotony ro tsy mamaly anao. Firy taratasinao ataonao zay Marc Ravalomanana. Ro namaly, ro tsy mamaly. Parce que ro kajo. Vilaindreo ty mavoany retourta sa maladie Alzheimer sa ino. Ataondreo dossier classé taratasinao. Nations Unies, UAE, UE, SADC, OCC, OCLA. Oh, la musique non fa mazatra zay le violent. Zay zo fa mila tsinjaka hafa koa. Décentralisation. Zay la musique malaza zo. Budget provincial. Anao koa matanjaka Ravalomanana. Valia baka zaza la. Anao koa matanjaka. Anao agnatin'io club 48 io. Ravagno ordonnance 73 015 73 014. Apitra décentralisation. Io heko anao fa matanjaka. Apitra. Namonoana ro tompoko laha Gaston tam 92 31 mars parce que izy andeha hitaky fagnapitragna io décentralisation ny vonena ro mandre-piadanagna ray aman-dreny potin'igny lakoty karaha zay anareo ny tsy tia zay lakoty zay fotsy mety misy jery ny tianareo nabaribarinareo zegny tamijovy tam professeur Azafy mandre-piadanagna dadila zanaka ane baka Ankarabe igny olobe ne doyen ne baka Ankarabe igny ino raha nataonareo empêchement izy parce que fa hoe eto miakatra ty firenena ty ary efa nanonga firenena tam Zafy Albert Antondra fa nareo nino le décentralisation centralisation plan vangoenareo plaky vangoenareo attaque le olo fotony tsy lionareo tsy zakanareo ke izy koa anao niany Marc Ravalomanana fa nanovona hoe fa team matanjaka apitra décentralisation foagna ordonnance 73 014 015 miarabanao zandriko karakory zama oui zama miarabanao boka mbala tsara amin'ny jiaby mitandregny anao ha ary koragnanao io boka hidry kely za parce que
atsika malaky adigna zama ampiasana Ben oui. fa hitanao nahazo pôzy edy hoe nidriky za i raha valomanagna ty zio nanjary mpitsara olo nanjary izy farany madio raha ohatra hoe misy olo mahatsiaro tantara atsika mampody tantara hoe azovy olo tsy aiky angala Madagasikara jiaby baka eo amizay azovy olo dictature mandilitra raha valomana na volany gasy fo nataony sariny vatonazy Voilà. raha tsara hoe atsika zegny baka eo azovy namono pêcherie azovy namono sauvanio nino ty cimenterie d'Amboanio Tamajanga azov namono Sotema zio ty olo mivolagna hoe raha valomanagna ampodiko tsotratsotra hoe fa agnapiako anao profite za koragna raha valomanagna hoe raha valomanagna nangalany fitondragna voalohany azoko onono tamizay hoe ro nagnano barrage nagnano Tatananarivo hoe anao misy vola amy banky 400 000 francs vola maximum azonao laigny amy banky nahita zy côtier blagniny élément ratsirika hoe alô tsika barazentsika Tamatavy ndraiky Majanga amizay tsy manonga carburant tsy manonga amindroany ndraiky raha jiaby i raha natao raha valomanagna io ndro naboaka gadra nandesiny nampandry tany gadra jiaby ta nino ty Tatananarivo tao ndraiky basy zio ne za gaga raha ohatra atsika mahatsiaro raha nisy taloha nitondra teo tsy ragnana tsary mikitikitiky problème hoe resaka hoe merina na côtier na nino nitondra teo ratsirika tsary mikitikitiky Tapaka anao zama, tapaka anao. Ouais, tapaka zigny satria izy mbola ampiasagna pozy zigny donc tapitry minity mipozinany. Zay boka volaniko aminareo hoe apitranareo mingara valomanagna izy moa voany maladie d'Alzheimer sa izy voany retourdage 7 ans raha nataonao nangizingizigny ta Madagasikara firy entreprise vonenao ta Madagasikara surtout taminay tavaratra tany azovy namono audiment za magnambaranao za témoin olonao directeur secret matériel tsy fa izy tamin'ny andrany DCAN na lafony directeur secret olonao adignanareo zegny fa niananao magnano kilandy amy seklano maloto fa tsy mirokotro kilandy amy sekrano baka raha ataonao io drakidraky miseky rano mijiboky fa tsy mandrokotro asa atao karaha io le firenena e ouais za matapaka elo anao amy réseau donc oui karakory ouais toizako raha anao apaka izy teo misy olo malaky adigna tegna hoe malaky adigna raha nandalo surtout hoe misy tsy haiky koa voteraka tamin'ny andran'izay fa raha valomanagna io tegna hoe mila nagnano dictature Madagasikara io koa tsiarotsika raha nataony raha valomanagna jiska tomaty mila andeha lafo namono raffinerie taety Tamatavy izy raha valomanagna io atsika nisy raffinerie nandeha tsara mila nataony tico mila ampody amy tico jiaby hoe lay fanagnana jiaby nino ty société d'état jiaby ta Madagasikara azovy nampidiky avion nampidiky Boeing baka eo amizay ny apprentinazy ndreo koa tsisy apprentinazy Boeing io tsy mandeha fanagna-panjakana izy raha valomanagna io zao atsika hoe adipoko zegny hoe izy raha valomanagna io hoe tegna hoe namono Madagasikara io fa atsika amizay ny vola hoe doko mahita tsaratsara raha joely
Ny kahinkora tsirika ndesy androngana ravalomana igny. Itsinety nahita rajoely amizay nahita kitaplatsika ny posiny français nandeha nandrongana ravalomana ty. Fa raha ataoko mitsapatsika hoe tsy haiko na sezy io mamy fa ravalomana tonga vasaigny eky malagasy hoe tsy tokon'olo karaha regny andeha mipody amy place eo. Ary tamizay fotoana zegny legny rô olo nandesiny nandronga fitondrana ny gadrigadrainy voninahitsy Jean Eugène ny gadrainy ry momy ny gadrigadrainy jiaby hoe Ry Docteur Paul. Ary Docteur Paul baka regny arema regny niagny niaraka tamy kotito fa karaha momy nitondra izy antagna nandeha ninty nagnambara izy kôdikôdy jiaby io ary maro doka taminareo tary namboary lalagna tsara izy tsaiky angala rano baka agnapo agny andeha hanaovany ninty activité nazy. Izy ravalomanana io amy sisiny Majanga igny jeudi rô mahita hoe tsy mandeha tsara le raha. Amy sisiny Majanga igny misy avion baka Afrique du Sud midriky Tanjajavy tao midriky miboaka tsisy douane tsisy nino. Zay volako lera tsy aminao marary le raha. Ninty fa lera aminao adignanao ny nataonao. Misy olo tsy manjary mandilitra ravalomanana io. Yeah. Mba matsiarova atsika raha natao ravalomanana raha nataony jiaby teo. Ry voninahitsy Jean Eugène reny gadrainy jiaby. Eske tamin'ny olo jiaby izy nandeha nitondra mpampandry tany eran'ny Madagasikara. Anareo naregny olo baka Antananarivo nisy nigadra taraiky. Tsisy olo nigadra. Ry Azaliben Marofo nilefa jiaby. Ry Tompokolo Ratsirika nilefa jiaby. Tamy sisin-dra nisy avanay nilefa jusqu'à fatinazy vonampody tsy azovy zay fa Portos. Ya aminay marary aminay zy zegny anay ambarako hoe oka atsika eritreritry ny nataondreo atsika fa zoro misy mbala misy côté tsy tonga saigny mbala misy olo tsy tonga saigny hoe mitady pouvoir dadanay ravalomanana zegny aminaka dictature. Mbala tseniky nisy président nagnano sariny vola amin'ny vatonazy nataony sariny vola a Madagasikara fa tsy ravalomana. Ouais, ok. Oui, za matapatapoka anao zegny. Bon, merci beaucoup za mafakara zay fa grave. Ya bon, zay baka ry volaniko aminareo vahoaka malagasy indrindra tsika lakôty. Mahatsiarova atsika tantara. Nareo koa tsy mahatsiaro tantara, za eto agnambaranareo tantara. Za tsy ary navandy aminareo vahoaka. Koa tantara, za tsy écrivain fa tsy nivery agnaty lohanaka tantara. Nde nitalohako, nde andraniagnako, nde aprenaka. Donc hitanareo za mikoragna raha jiaby regny eto, tsy mamaky tsy magnino, parce que ato miasa. Ke eto za mitodika aminao, mariky ravalomanana, vahoaka ny Diego, vahoaka ny Ambaribe. Koa tsy semaine ty semaine ripaka izy agnano andeha amitsika Diego agny hitondra le 12 sadeky nany igny. Andeha havandy anareo misy ajery. Andeha amitsika avaratra baka izy ody hitondra igny 12 sadeky igny. Misy ajery anareo lalahaboko. Olo nandrava tanitsika, nandrava hafananatsika, fito taogna ampitondrana tsisy raha nanjary. Ke andrambana nataony hoe fa niakatra 700 nisy fiatraikany tamy vahoaka. Mba nisy tokony vola to 10 miliara zegny hoe tsy afiry miliara zegny hoe tamy jirama nisy fiatraikany tamy vahoaka. Asa to zegny zay. Eko anao mandehana amin'ny Diego agny, mandehana amin'ny Ambaribe dia nasa va tsy problème. Mandeha amin'ny agny koa zay tsy mangataka visa amin'olo hoe. Fa zay kasa vokisigna vandy. Fanjavany vandy baka avril. Zegny avianao mila andeha amin'ny agny andeha havandy. Mitsangana atsika, ndeha sapa-carte, aboa pancarte hoe décentralisation. Visa, billet d'entrée tadiavinay aminao, anao koa mila mandeha amin'ny Diego ty. Province jiaby.
anao koa mila tety province ny Madagascar andesa bakany biais décentralisation budget provincial na provinciaux fa anao ka zany andeha hagnano koboka mava amin'ny agny fa zay fa hempoka kajo nivonenao pêcherie nivonenao sirama nivonenao ro secret nanomboky taminao ne nafatesany secret directeur atao manafinao Ravalomanana io timtiminao io ninao zay boka lahelo kaniny anao olo tsy nitolona anao olo tsy nifofoko lacrymogène cararogène aby reo ary niany miady sezy fa tsy tokony io mihitsy ny zavatra mahazo anay timo fa anao ko anareo ndreza koa président ro telo io adoso timo telo io adoso ainy fa ro ny tegna masontoko Bimahamay io zegny antony fidianako hirany zandriko igny hoe raha ataonao fitaratra mipodiny fitaratra anao tsy tsaroanao niany izy tsaroanao mare afarany agny fandarana anaka misy dédicace araiky koa miako anao Ravalomanana mamalia amizay anao ko lehilahy zany hoe nangataka fasafasy firy nareo teo na radio mampiany ndray raha zozo ndray anao angatako fasafasy zay mpagnano gazety anao tsika hoe miraha mianaka io jojo DJ nandrongana anao amin'ny place anao boka tsy vita nirongana anao lefa magnimo anao lefa zala zay tiako tsy lefa ary zay tsy sandra zay milefa apitra décentralisation anao koa team vrai matanjaka apitra décentralisation budget provinciaux io haiko anao matanjaka foagnany ordonnance 73 015 73 014 fa anareo my club 48 nareo io anao agnatin'izo mahavy zo tsy vahanareo parce que nareo mavozo fotroka soa miamby anao mamaly za atsika boko atsika mira la mianaka ping pong eto tsy matanty anao ataova fasafasy anao manana MBS za tsisy radio télévision ka ty miaraka amin'ny vahoaka ty bon zegny resaka aminao igny fa malolo amin'ny karaha aminao io moaka amindoa fery tsisy varany ya igny ny amin'igny toikorangatsika mbola agnatin'ny politika atsika mbola agnatin'ny toera raha mafana eto Madagascar nomoaly 31 mars 2026 31 mars 1992 24 ans 4 nomoaly fieno ny namonoandreo ny tifirandreo ny ray aman-dreny mandrem-piadanana anao Laha Gaston anisan'ny tana toerana maventy izy teo amin'ny fitondrana ta Madagasikara ary nanana na izy azy ary anisany nitaky nitondra io fangatana ny décentralisation sy ny état fédéral io tam'izany 1992 taorinany 1991 le diabe namonoana olo marivony tegny iavoloa etraketraka ny sasany io volaniko aminareo volagnina eto aminareo hoe tsy dignindreo reto club 48 reto ary tsy tantiny reto menagio mpiaraka amindreo reto ty décentralisation
takitsika ty atsika kaza magnika kadalendro ambilafo izy agnano mofo maiky tety faritany tsy laniko tsy amy ranonany io indraiky bebolo ty ataova taratasy alefaso raha mandefa ty mariky raha valo managna raha mandefa karaha ingay raha fagnambaragna patriky etraketrakandro tsy niany gony tsy ny atiavandro décentralisation io hoe firy olo nivonendro 31 mars zay 1991 mbola taratasy ately andeha angataro re mandrinay lakotiny ty firinaro vonenaro manakasigna regny re mandrinay regny tantara no ataonaro ro tsy adignane ampidira agnaty tantara regny anabaviko nini ny vonenaro no nietraketraka anaro tam prison anao vola fa hoe tima matanjaka ino raha nataonaro tima tamin'ny raha nabaviko nini ndre naro tsy natsiaro foeky hoe misy zegny niniodinia zay tam 29 mars nagnatriky voninkazo tagnanaro mbola zay havany mbola zay he-piaramonigny aminazy zanakavaratra mirefy eo nagnatriky voninkazo taminany sady nagnatriky voninkazo tamin'ny tompoko la ray aman-dreny Albert Zafy aleo baka tandrignesatsika fagnazavagna nikasiky ny famonoandro ray aman-drenitsika Lakoty ila Gaston tam 31 mars 1992 tirina zay zany satria hoe andeha hanapika ny tomby akon'ny général nefa diso zany fa tonga tety zahay zany tam'izany fotoana zany 31 mars 92 hanapika ny constitution fédérale zay atao andalovina référendum zany zay zany satria misy conférence nationale tapa andiny ny fanjakana zay tonga eo kidraty manatantara ty andiny zay fanjakana mifaneseseo tam 92 izy 31 mars fa ny 7 février nongalazaina plus août nongalazaina 47 1947 angalazaina nafatry koa nety 31 mars 92 koa eny tsy akalazaina koa izy io tokony ampidimo anakitatana nety akitatana tsy azo poseny zahay niakatatako eo amin'ny 1000 personnes de maty tetantoerana zany eo amin'ny 15 maty sur place 15 naratra maso maro efapolo mihoatra naratra maso tamizay fa ray aman-dreny la Gaston maty tany amokary hasfiera zegny tanaro nindro 7 février nagnanaovagna tsangam-bato ankalazagny isaka taogno fotony nindro fantsika nafatesagna ray aman-dreny firy Lakoty naty tam 72 firy Lakoty raha nataonaro tagny toliara tam 80 tam 71 talohan'ny 72 tsaroanaro zegny nampidirinaro agnaty tantara zegny anareo fa magnabaribary aminay tsy fitiavanaro zay Lakoty fa zay ndraiky tsy enky nagnavaka rango tam dadidadiny dadinay dadilabenay tagny fa naboaka anaro zo ty fagnandevozagna ankolaka ataonaro ty mba nitety faritry ihany anao nitety pays africain ihany anareo mandeha lany boaka prison nangalatra tany-bahoaka nangalatra tany tragnom-bahoaka ambarazapaka ataoko ty fa deuxième pays no Afrique du Sud ino raha nangalariny Mandela izy niboakaboaka atao non de nanavitry ny aignazy ho iadagnany vahoaka Afrique du Sud fa nino marke zay efa tsy mintsony zay efa tsy mintsony ndano amin'ny avaratra misy raha miambigna anao maro agny maro raha miambigna anao amin'ny avaratra agny normalement baka agnaty programmenao raha zay fa haiko atsika avaratra agny tonga fa saigny
Kofa navy amitsika agny roboany adala fa lefaka. Hoana volany adala. Mandeha vandy agny mois d'avril boka fetiny vandy. Andesa bebolonao sy ny bokinao igny, tidy folonao sadaikinao igny. Teteky izy mbo ivadiky sadika. Mbo anao tompony milanja izy. Zay ny amin'igny. Fa ikoragna atsika momba ny Ukraine. Koa nisy olona namono Ukraine voalohany mbola izy. Parce que olon'asy directeur atio. Raha tsy fahanareo fa DCAN. Ndraiky navy Ukraine, navy anao président olonao napetraka anao teo. Na lafiny manafy DG ny Ukraine fa anao. Matériel jiaby teo. Paka amy gentil. Ukraine nazonareo. Ody mapaka ambilary, kafe mapaka, nde fondation nanjary fahita ambanjary. Ke eto mitodika ministre ny industrie vaovao za. Za tsy henky ny monina agnarana anao fa hoe aloha ataoko hoe ministre ny industrie vaovao. Vaovao marigny anao. Fa tokony maharaka vaovao anao amty raharahany Ukraine ty. Zanaka Ukraine za nitarimiana tamin'ny anarany DCAN sisaky izy mivadiky Ukraine. Eto za mangataka aminao monsieur le ministre ny industrie. Azafady mba aza ifegna 50% karamandro olo ro. Mba ifa 100% karamandro azafady. Me respect mon colonel. Mba volagna ministre ny industrie, mba zahavany ankaiky ny membre de bureau itantigna Ukraine ty fa sahirana, setry, mijaly, milometsy amy kiraro piasan'ny Ukraine sy ny vady aman-janaka andro. Nitretry ro, nampatsiaro ro, nivolagna ro, ary ny tantara ny raha misy amy Ukraine amizao fotoagna zio. Ke eto, monsieur le ministre ny industrie, alefiko aminao afatra ny piasan'ny Ukraine reto. Tantera atova. Zegny raha nilagnanareo nambaran'ny président Michael fa tsy andegnany ministre du salon ou du climatiseur ou du V8 climatisé. Aloha tandregnesatsika volagna nandesy ny solotegna mipiasa ny Ukraine. Magnano mbola tsara atsika jiaby zay mahiratra sy fitandreny io zay azon'ny kasasany. Assalamu alaikum. Eno kapag Zoom Madagascar, Malagasy. Rokas na yun makareng propose de ipasa security. Ato ngati ni nasa security. Amne sa liga lebe nuna zane ang barane ano si president. So terno langar ngapano na sangana yung prime minister ni sini na sangana ni gouvernement de Bobo andi andai tantanga iti Madagascar. Ainda nanika ni prime minister si minister zay napetraka no io tsara tantanga tsara fanapahana am tit tantanga misy manalatsika ity ma misy tiny tsika jiaby itsy mila raiky fa tsika jiaby tokony ka analoany olo alodre mandeha ka fa tsara tantanga naro tsara fanapahana naro yan sawa tanahary manakatsika de hoavy tsara zay Madagascar ka magnolona zay eto ma zay mpiasa secret anambara misimisy koa zay amin'ny zavatra maharay sy lavitra mandana amin'ny aty efa teto anao tamin'ny 7 janvier sorana zay nalefanao taminao misy le président ny fondation ary zay nambaranao tapaty maso ny piasa ty tokoa efa anaro ato amin'ny secret ravany ny conseil d'administration ary conseil d'administration vaovao avy eo izy no mamolavolana ny fametrahana ny DG vaovao atan'ny zay tantana ty orinasa secret ka eo indrindra zegny ny andifasanay aftra amin'ny izy moa fanefenarana tongotsy azo avela zay marary aminazy tiaty satria ny raha misy magnolona zay sasika tsy volana zay
tsy afaka ndiny aloha ny volagnana zegny aloha misaotra amin'ny PM vaovao io sy ministre ny vaovao ministre de l'industrie ministre tutelle zay mitantana ty secret io amin'ny sasany asatra aminareo vaovao zegny mba ho tsara fitantanana aloha mba ho tsara fitandrignesa satria io ihany vantom-pamahagna ny olana misy fifampitandrignesa dia mikoragna ny ambany dia mitandrignina ankilany dia eto moa zay zany tenareo andefa koragna aminareo amin'ny auditora président de fondation ministre premier ministre sy ministre tutelle ministre zay mahakasiky mikasiky ny asa secret ka ny raha teny ambara dia mikasiky ny famotrana ny fambolavolanareo ty izy vaovao zay tanka secret zay aloha somary sarotiny be satria zahay iarany angidiny iarany tsirana voanalohany zay vao miparitika tany hafa vao raha misy zegny tsy fihetezana zegny ataony DG ndraiky aty aminay ka eo moa zay mametraka fa efa maro re indrominay hainy vola mikasiky fampitanareo zay magnambady fa misy DG teto e ka fotoagna raha-panomanana fa tsy DG teto izay nandany fanana secret nandany stockage-ny matière tanaty secret taty zay matière tamin'ny magasin jiaby feny lany ta fotoagna zegny tsisy dépense izy any zany nanjary tsara zegny bilana azy tsaratsara bilana tsisy dépense satria tsy tsy mivanga matériel tsy nana provisionnement matériel izy fa taty any iladina stockage jiaby ary karaha zegny outil zay nambela fa DCA secret fa DCA taty mbolana lafo zay ny volananay nitsangananay tavolohany zegny délégué nanambara fa aza lafo no matériel io fa mbola iasa tsy nety fa nalafo raha jiaby nanjary rehefa mitany zay nefa izy koa fa lany raha jiaby tato lany contrat nany izy nandeha magnarakaraka zegny mbala misy directeur koa miaraka taminazy tao miaraka petsapetsa taminazy miaraka nihina tagnaty fotoagna zegny tsisy ny ambara zay ta fotoagna zegny satria tsy nazo ny vola tsy nazo ny teny ta fanjakana fa zay ny ataondrolo lasy dia koa fa nazo fotoagna zegny zay tsy maintsy mitsangana tsy maintsy mivolagna zay ta fotoagna zegny misy dégâts nandady teo nandady zegny tafara zegny fa losa raiky mitoanany teo igny arandro nihina igny misy DG raiky misolisy teo izy kamba napisigné chèque sans provision idy napivarahompisaka taty amin'ny CCT fa izy volavy zegny tsisy saky ny vola nadady saky ny vola fotoa ny vola ny dada ka ary magnaraka zegny koa efa naveny grèvenay teo tagnaty revendication ny grèvenay teo izy koa raha nalesaka olo kasy retraité zay mba mampiko mangala basy zay retraité mba zoko ndraiky pidiatra zay mba mila olo tsy retraité fa nitoavana ny taty hoe abisoa retraité ka tsy maintsy ny fosan'ila asa taminareo jiaby zegny mikasiky raha karaha zegny zegny aloha tsy kene tegna hoe tsy kene dia efa magnarakaraka zegny misy candidat zay napetiky ny fanimborana le jiaby nantiky napetraka le any toanany asa secret satria ela iasany taty efa telopolo taogno mandiriky na miaraka ny dialy miaraka nangiry fitaty fa tsy navita ny volana satria karaha tenao vola aminay vatraky hoe nivotona toro zegny tsy nijofo vavany tsy afaka volana fa koa mivolana migady ka zao na fotoagna fivolanana fotoagna toko fitsanganana mitsangany izy dia eto zay mibosy izy amin'ny fitsanganana zegny ary hitanay fa fitsanganana zegny dia manana traikefa izy manana partenaire maro zay partenaire efa navitanay masy hainay ary misy tantara mipetraka koa agnaty sécurité ka tsy maintsy toananay izy satria hitanay fa ampandro secret ka mametraka zay fitaraigna zegny zay aminareo monsieur le président PM sy nareo ministre zay tutelle secret sy ministre industrie sy ny tany zay tsy hoe tsy fagnajagna hoe tsy amin'ny jiaby zegny fa tsy avona fa tsika nareo jiaby ministre sy nareo jiaby manam-pahefagna mba hametraka zay misy be olo zegny tadiavinay zegny eto za volagna amin'ny mikasiky PCA
efa nambaranao teto monsieur le président adoso PCA io ravany CA hitanao fa maro fa misy voafolofolo CA io fa nagnino fa PCA tsy mety mivoadoso mbala mila zo koa zany anapaka DG vaovao iny zay reky tsy karakory izy koa zany ny tiany atao zany miarahany zay tsy mandeha fa izy koa ny tiany atao satria ipetsapetsa ty misy fo na firovana alohatsika teo mbala maro ka izy koa mbala hagnano raha tsy fanaraka anay aza tsofona zay koa zay mba nitsangana hivola fa raha ty fa tsy ambelanay mifaty karaha tambo teo 10,000 taona zay tompony niantoka mijaly tatana zay tsy nanina vola zay tsy nazo hivola ka zay zao mitsangana zay mivola miaraka amin'ny fondation teo miafitra zay alefanay amina roa manavahifana aminao président aminao premier ministre sy ro ministre zay agnadefany zay mikorana zay ka amin'ny resaka forma tsika jiaby zay tale sy ny solo tena ampiasan'ny secret ny mikoragna tamintsika teo mitantara amintsika teo koatsaroanao monsieur Marc Ravalomanana TG ny secret namono secret napetraka anao teo zany lehilahy atao hoe solo hery zegny anao nagnapetraka izy teo ary nampagiletiky secret nanomboky teo mandraka ty niany oui Zandriko Fabre karakory mon frère magnaja anao miarabanao tonga efa oui mbola tsara atsika jiaby avy agnaby magnaraka leleviny zoko be ararotiko eto zegny le partiny secret igny parce que nomoaly za tsy efa tsy eky koragna izo zegny tsy eky koragna izo za satria efa nisy fagnambaragna nataondreo mahakasiky problème secret io dia izy ma zegny mbola misy le i raha fangatagna nataondreo niany dia hoararotiko za zegny tsy de ho lava loatra koa fa mbola misy raha atao baka io fa ikoragna io secret no misy ny tegna tiako korambesina amin'ity live ty za zegny eto avako aby tegna le ataoko hoe olo kivy zegny za zegny kivy fotony nagnino efa tsy niany ro mpiasan'ny secret nabo zegny no maneho le raha marary amindreo efa tsy niany ary indrindrandrindra zegny ny PRRM ny jotso tagny mihitsy ro zany hoe zegny nandeha tagny sur place ro koa natadidana ro zegny tamin'ny asa fin d'année tamin'ny 2025 igny zegny raha tsy diso ny tegnako nandeha nijotso tagny ro ya voilà début d'année raha karakaraha zegny tsy ela loatra zegny nandeha tagny teny za hoe ino raha misy sy ny karazany sy ny namany amin'io secret io de eto zegny maro atsika magnaraka leviny zoko be ty tsy voatery mipetraka na miegna Diego na mahay raha Diego agny fa ny secret ny tompoko dia société araiky izy agnisany ataontsika hoe poumon ville de Diego satria za tsy manana chiffre exact fa raha ohatra ka zavy igny fotsiny anao magnontany olo zegny hoe ny pourcentage ny olo zay na miegny ao direct zany hoe zegny olo ao piasa ao direct na hoe le retombées économiques indirectes amin'ny officiel secret no Diego dia important be zegny amin'io tanàna Diego io olo jiaby ao mahay raha zegny kanefa io société io marary atreto tsy ahitagna olagna ary indrindrandrindra atreto tsy tadiavagna vahaolagna de ino raha misy amizay rehefa nandalo tagny ro de misy ny fampanantenagna nataondreo tagnatin'izegny misy ny vita misy ny tsy vita ary eto zegny le ikoragnako le paradoxe ny secret ino atao hoe paradoxe ny atao hoe paradoxe zegny raha raiky zegny tsy magnaraka le logique tokony andianany par exemple anao zao mivolagna hoe masoandra miposika boka antignana tokony karaha zegny zegny ry ataony satria zegny le tany zegny miodiky de hoe le tany koa zegny miodiny autour ny soleil zay mahatonga hoe normalement masoandra tokony boka antignana zegny izy miposika de vo izy magnandrefa karaha zegny zegny le tokony rabenany fa natao hoe paradoxe de hoe contraire an'izay ndraiky raha hitanao zany hoe zegny le masoandra iny tsy boka antignana agny izy miposika fa nanjary boka andrefa agnatin'ny raha nikoragnin-dreo nomoaly hoe ro miasa karamandro janvier raha tsy diso za non asa février ou mars zany hoe managna 2 airere ro ny karama zany hoe misy karamandro fanjava roe zegny tsy endrikazondreo apetraka aminareo ny fanontaniagna avako aby anareo zao mba société karakory tompoko
mampiasa olo, misy sambo midriky, misy sambo amboariny, misy olo miasa, oro olo tompiny ro olo nagnamboatra sambo ambo mety magnefa vola, nefa rety mpiasa rety tsy mahazo vola. Est-ce que vous trouvez ça normal? Oui, anao zao zegny miasa amin'ny hôtel zegny anao zao femme de chambre ohatra. Hôtelnareo feno. Pamka tsy chambre jiaby feno olo. Anareo miasa tokase. À fin de mois patronareo volagna fa zatsika koa zany tsisy vola ifagnanareo e. Nefa hitanareo tsara fa io hôtelnareo io misy client mandeha ao nagnano vacances d'hiver nandeha nagnano ski, anareo maty niasa namono tegna nagnano raha jiaby zegny, fin de mois anareo tsy mahazo vola. Tsy normal zay tompoko. Satria nagnino? Ary io koa mbola eto atsika volaniko aminareo atsika tsy fanatiky. Fa koa fa misy raha tsy manjary koa ataon'le olo mitondra volagniny rô. Ary eto zegny mitondra critique za ho an'ny fitondragna zao io amin'ny PRRM. Fotony nagnino? Ino nataonao baka teo? Nagnambetra rô appel de candidature. Natadidy anareo fa hoe nagnanaovagna ouverture ny candidature hoe azovy olo tio DG secret. De mametraka dossier nareo jusqu'à le 10 mars izy zay. Fotony za baka na voatognony koa nisy bandakama volagna taminaka tsomba tokony mametraka dossier anao amin'ny raha io. Zany volagna taminareo za tsy de nivakiko le nisy appel de candidature. Alors que ireto olo syndicat reto izy volagny le tonty io oui. Efa nisy olo natolotrondreo. Parce que nareo le problème agnaty izy. Nisy olo zegny hitandreo izy nazavany teo mihitsy le détail. Oui, misy olo tamin'ny tato, izy manana zegny hoe magnano karaha ty, mahay kabarony raha jiaby momba secret sy namany. Mbola mandany fotoana ny fanjakana, hagnano candidature, appel à la candidature ny DG secret. Nefa ireto olo reto le olo marary agnatiny ao zay fa mahay hoe ino raha marary amindreo, de ino solution tokony andreo, de azovy olo mavita mety magnano raha azy. Na ino tsy olo tonga de nomegna. Magnano raha sadasada koa zegny atsika agnatin'ny raha tiato. Zay monsieur le PRRM le tsy pare raha ataonareo agnatin'ny raha zegny. Anao nandeha tagny. Anao narera koran'olo bro. Ireo olo bona nolotra olo aminao. Retraite olo mety mavita manangana société ty aminay. Amin'ny raha mahazo zay zao io. Mbola nagnino zay mbola mandany fotoana hagnano appel candidature de inome olo tsy haiko boka ia, olo boka teo mety tsy olo nde mahita bolonga sambo zay tsara hitany. Izy nefa andeha raha io. Misy olo ty fa magnamia non seulement ro magnambara raha marary ro mitondra koa le solution agnatin'ny raha mararindreo. Ino zay raha mbola iambesaka tsy nomegna direct le olo e. Hoe reto olo atsangana ny équipe. Anareo mbola misy raha grave agnaty raha volanin'le zalahy. Oui, PCA izy andraiky direction générale. PCA zegny io zegny tokony olo amin'ny organisation société mivalider le DG nany. Fomba ahoana moa ieritreretantsika zao ke hoazy ao DG vaovao hagnano koragna hoe agnaovan'le PCA amindray. Olo andeha commandizany olo andeha dosino izy dikan'izegny. Sadasada agnaran'izegny. Ke eto raha tiako ambara amindray agnatin'ny raha jiaby. Zao le problème maventy ho an'ny secret. Le olo directeur jiaby tamin'ny secret teo fa indrindra le tamin'ny farany. Le raha lan'ny premier ministre atsika zay ty navy nigoma. Nigoma neto agnisan'ny tegnako ny vola adosoanareo io raha lany tsay kristiana. Tsy hoe tsy fitiavagna. Tsy hoe tsy fitiavagna. Fa zaka io tsy heny. Raha tsy mitovy zegny. Za zao zegny na olo boka Diego agny. Fa izy koa izy tsara nay nitendry gitara. Tsara nay nandeha mihira za be. Izy tsy tokony agnatin'ny choraly. C'est pas parce qu'ils ont atteint ils ont pris le boca dire OK tu mets tout en fou non anao mipitrano sezi heno za zo ko zegny misy an hôpital be an hôpital manarapenitra raiky tsisy docteur na manana doctorat zao tsy am médecine za tsy afaka mandidy olo satria za tsy nianty zaka zegny tsy haiko raha zegny ka tikony olo mavita magnano zaka zegny apetraka eo. Agny zay raha tokony agnanaovantsika izy fa tsy hoe io ne bandakama io fa fotony atsika koa matetika diso agnatin'le raha iadivantsika. Mila boka aminay. I boka amitsika io mila olo compétent koa. Tsy olo mamoreratsika, tsy olo magnara sadasada. Fa tsy hoe ke izy koa mila boka aminay fa mety fo. Boka tamitsika tagny raha ny tsay kristian. Izy namorera io société io e. Tsisy raha kaheno. Fotony secret zay tompoko dia mila olo manana vision industrielle. Zegny atao olo DG secret zay satria
on parle de l'industrie agnatinao, on parle de l'ingénierie agnatinao. Dikan'zegny mila olona nagnano formation na niasa agnatin'ny domaine l'industrie zegny no tokony hitantagna ny secret. Fa tsy hoe olo mpandafy bonbon coco azafady am'izay mandafy bonbon coco tsy hoe magnambany ny asanao, na hoe olo magnano la boutique na olo mpagnano bara no atao directeur général ny secret. Manana polytechnicien anareo koa tsy mahita olo ataovanareo zaho. Je suis un polytechnicien de formation. Des agnatin'ny taogna raiky za mangataka le sabatika eto za mody. Ane taogna raiky fôtony za tsy bon amy resaka problème karama ndraiky zay tao bon ispitianako malakilaky amizay hoe mila ambesagna amin'ny olo hoe politique industrielle. Ny olana ny secreny dia tsy fanagnana io atao hoe vision industrielle. Ny atao hoe vision na politique industrielle dia tsotra. Ny atao hoe mo secreny. Secreny société de construction. Fagnamboarana dikan'zegny. Et de la réparation. Non, construction mamorogno raha mbola tsisy. Zegny atao hoe construction. Anao zay mamorogno raha tsisy. Réparation raha fa misy amboarinao. Navaly. Dikan'zegny secret raha tokony ataony secret amizao dia tsotra fo mi-orienté izy amy roa asa roe io, la construction et la réparation navale. Fôtony taty afara secret fa magnano asa jiaby tsisy fa tsy ataony mandeha magnano zegny hoe izy magnano le problème amizay izy lasa tsy nanana excellence izy. Hitanareo amin'ny olombelogna araiky koa fa misy raha magnavanagna izy igny fo vangoeny izy mipôko. Exemple, DS mandoka azafady raha manogna agnaran'igny raha lahy ary pariany. Magnafana mandoka mani. Lofinany. Izy loso. Fa olo araiky koa izy sady maheno mahay mandoky. Maheno magnano gitara ke. Maheno magnano tantanany dadaolo raha farany anao tsy managna natao hoe niveau d'excellence zegny. Ary tsy atsika zaraiky io e. Aloha tsika zaraiky tamin'io raha io hoe tety amin'ny océan Indien dia satria io misy zone na pêche amitsika io. Zay nagnanaovany raha tsirika hoe nisy pêché fois sy ny karazany io hoe ka amizay fotoagna zay ro sambabo rehefa magnontsika lokotoro mandeha misekrena ambady koa ro magnamboatra raha jiaby sy namnany sambo réparation na dikan'zegny magnamboamboatra de vo tamin'ny fotoagna zany nisy sambo gasy mihitsy namboariny de A à Z hoe ny secret mihitsy mamorogno sambo boka amin'ny Bolongamby amin'ny tôle igny alefitra magnano sambo jiaby agnatin'ny fôtony tao nisy bureau d'étude misy raha jiaby zegny de l'ingénierie volanko tsy olo mpagnano bonbon coco magnano zay fa mila misy ketriketriky hoe karakory architecte naval zegny karakory tamin'ny calcul contrainte zegny ino sy matériaux sy namany zegny polytechnique koa misy feno manafy magnano zegny nianatra zegny zegny amizay tokony homby ino raha ataontsika agnatin'ny raha tsy zay fa tsisy le politique industriel de vo amizay atsika tsy miconcentré amin'ny tegna asan'ny secret. Anka misy olo amin'izay ino conséquence zay qualité ny asan'ny secret robaka le qualité ny asa zany hoe le client izy raha tonga io izy misy délai ino le atao hoe délai io koa fa olo magnano industrie io tsy maintsy io raha mila important. Za zao mitondra sambonaka za zegny tompiny sambo mpamintagna za maefa za koa zegny tsy mandeha mamintagna agnatin'ny 10 jours mety misy million maromaro zegny pertenaka amin'ny sociétéko. Dikan'izay za mikaiky secret aza la za io andeha hagnano réparation aminareo ino ma raha roboka aminaka ato moteranaka arbre moteranaka mila itsy aratonaka mila zahirigny mila atao peinture hely karanazy sy nama sy nama. Firy jours anareo magnano izy zay magnano zegny 1 mois tsy tratranay 1 mois zay fôtony zay en pleine saison mamintagna zao io mety vitanareo 10 jours. Ok, vitanay 10 jours. Allô, sambonaka fa lefa koagny. Mamango. Zay na tonga tamin'ny fotoagna andrany. Secret io tsisy olo sota diego tao. Olo jiaby misy asa fo fôtony sambo miaraka midy koa. Anao mandeha ambany ary anao maregny olo mipekipeiky fa 1h10 matin io misy olo miasa fo. Ay foyer secret io ro mihitsy magnatiky hanigny. Piasa bo motivé fôtony le tompiny sambo izy mivolagna. Tsy mampagnino za magnefa lafo. Fa sambonaka 3 jours, 1 semaine izy mila dégagé fôtony za ndeha mintagna. Ary mintagna io misy période fa tsy hoe ke bon zay na mbola ininakato tanao problème handeha baguette andeha sodigna raha zegny olagna amin'ny secret. Non seulement les qualités tsy eo eky, non seulement les délais tsy voafeno et indrindra indrindra le matériel ampiasaigna tsy satria koa aminareo syndicat koa ty
Anareo koa mba mivoleza, anareo mila mivolagna regny namanareo mangalangalatra re. Anareo ny typika misy ohabolan-drasy ataoko aminareo ny ty hoe ny typana omby ny songoeny. Misy fotoana koa anareo mangalatra. Angalangalanareo koa materielinareo. Ny fanjakana isa tsy mavita mivaka, ny helo koa mbola misy mangalatra, zao amina problème jiaby zay tafiditra agnatin'ny secret-nao. Zany hoe il y a plus de stock. Gestion de stock. Anao andeha hagnano visé soudure sy ny nama zay, mila misy bouteille d'oxygène, tsy haiko cétylène, tsy haiko nino, isodegna raha jiaby zay, karazagna fer andeha ampiasagna, ny fil sy ny anao zao ny magnotany ampiasany secret-ny. Outil azondreo boka an-tragno andesindreo mandeha amin'ny usine igny. Satria tsisy raha misy tsony. Azovy olo verijery andeha fagnamboatra sambonana amin'ny raha karaha zay. Azovy. Ino raha ataonao olo reo mitondra olo. Mbola avantage ny secret be zao noho io misy calcès io zany hoe zay misy bassin io. Ireo olo ty aboaka reo magna location ny calcès fa kanefa le olo andeha hiasa agnatin'ny sambo andesindreo boka haigny. Main d'œuvre tokony vola tokony lamony midika. Karaha ataonao zao zay mandeha baly. Raha zegny koa ohatsy andafy eto koa mahazo piqué niany. Hitanao olo andafy eto kamaroza anao koa mizaha olo mandeha baly, ino raha ataondreo? Agnatin'ny tomobile-ndreo reo mitondra bouteille whisky. Reo avy ary devant ny tragno baly, reo migiaka an-tany eo kendriky. Giandreo whisky-ndreo, giandreo ambiance, manonganonga reo miditra agnato. Fotony hainareo ohatriny whisky agnatin'ny tragno baly ao. Bouteille chivas légal araiky 80 euros, 90 euros. Nefa chivas légal vidy andesinao baka an-tragno 35 euros. Karaha zegny koa ataondreo armateur aby mitondra sambreo amin'ny secret. Baka zao ohatsika izy. Reo avy juste location ny bassin fotondreo. De reo mitondra olondreo. Olondreo no magnamboatra asandreo fotony reo mitondra matériel-ndreo, reo rabendreo asandreo vita tsara, sy ny namana. Donc tout ça ce sont des manques à gagner ho an'ny les sociétés. Noho ny anton'ino? Noho ny antony le olo mitondra io société io tsy manana vision ataotsika hoe vision industrielle. Tsy azony zany hoe ity industrie ity ne misy hoe raha karaha iny politique atsika mila misy concentrer ekenika amile asatsika, le cœur de notre métier. Ny asan'ny secret dia construction et réparation là-bas. Point final. Aloha atsika ho excellent amizegny, manana excellence amizay zavatra zay. Karakory fomba agnanaovantsika amizay excellence zay? Renforcegna ny formation. Zany hoe zay regny mpiasa regny. Allô, fotony atsika zao temps moderne, atsika tsy afaka midoko dans les années 60. Matériel ampiasaigna zao fa numérique raha jiaby. Zao amin'ny tany jiaby magnano construction navale io, machine découpe regny fa numérique. Laser magnano izy. Agnabon'ny ordinateur anao commande izy tôle igny eo izy manapatapaka izy. Efa tsisy ale raiky hoe alfasa akory zegny hoe zana. Karakory ataonao compétitive amin'ny raha karaha zay? Dikan'izegny mila raha jiaby zay miaraka. Ahitagna regny machine regny. Ahi formegna regny olo regny mandeha mianatra momby raha zay mampiasa ny secret-nao sy ny namana. Karakory adivagna fangalarana sy ny namana ty sy ny karazany sy ny namana. De vao karakory igerena budget-ny capitalisation ny société. Io mila capitaliser ny société io parce que maro fournisseur ny secret tsy voaefany. Tsy voaefany ny Total ny amin'ny carburant satria misy moteur groupe reo na Jirama magnodina taloha ny secret nany nagnampy Jirama taloha secret nagnampy Jirama. Est-ce que vous vous rendez compte de ça? Maintenant secret mandeha mitambatamba amin'ny Jirama meza jiro zahay. Le monde est à l'envers. Dikan'izay mila misy réforme structurelle mihitsy atao agnatin'io raha io. Ary za de mivolagna raha zany ataonao DG ny secret-nao mbola maro koa olo tsy maintsy adoso agnatin'izao fotony atsika agny réforme io zegny tsy maintsy misy raha ino mesure choc atao agnatin'ny raha zegny. C'est possible secret zao hitanao la glacière. La glacière regny tragnona cadran secret daholo regny. À un moment donné anao koa fa tsisy vola an-tragno, anao ne mandafy tavoahangy mandra-pahavian'ny le retour de investissement sy namana. Ke atsika magnano zegny soit atsika misauver les sociétés mba ahafahany boka eo izy mahazo rentabilité sy namana. Dikan'izegny tsy maintsy misy mesure marigny agnatinao, tsy maintsy misy olo olo retraité. Est-ce que vous vous rendez compte olo efa retraité zao mbola tazomy amin'ny secret-nao? Déjà zay efa tsy normal zegny. Koa mandeha retraite anao mandeha. En plus les sociétés c'est pas une rentabilité. Société izy koa baka izy hoe misy gain izy société ndabe taloha secret zay mandrasa somany. Zay ty tsy pesa tsy zany ka secret fa koa fa secret mandrasa soma Noël. Tsy haiko jiaby amin'ny quartier-nay octroir mandeha minagna bonbon. Minagna bonbon mamezandreo raha sy ny namana sy ny namana. Kamo zany andro zany. Fa zao io tsy capable magnano zegny karaha mandreo dema fa tsy voefa. Donc zegny président PRRM ireo olo aby fa nivolagna taminao. Ino ny marary amindreo?
hitanao narary tamindreo fôtony anao nandeha tagny baka io ro nagnambara hoe retraite misy olo karaha ty mety hitanay raha be sy namana mara iambesagna amizay présidence iambigninino zegny atsika le olo ino ty mpivarotry labotika ry mpandafy bonbon coco io dobo io raha jiaby zay mila miova amizay raha zegny alô olo mahay zaka hely amin'ny asanany apitra io izy de mihira amindray de vao koa anareo agnatin'ny syndicat mila famovagna mentalité agnatinao fa hoe atsika zao hoe zay mitaiky zao zay magnano zegny hoe mila magnano effort atsika jiaby agnatin'ny raha io satria io effort partagé misy nataon'ny fanjakana misy koa nataontsika ka iregny bandakama magnarasadasada agnatin'ny société sy nama regny tokony dénoncer-tsika regny satria regny koa isany fanetry mamotiky io société tsika io de tsika jiaby amin'igny miaraka mihinana agnatinao anareo zao tsy mahazo karany anareo zao manana problème misy renao fa misy namanareo mipoenty fora ataony izy tsy ahitanao tagny mandeha miasa aby izy ke ninakazy raha tiako amafisiny ary hipitragna amin'ny koragna secret solution raha tsy lavitry anareo koa tsy mahita olo ka ianareo zaho agnano niano le 1er avril fa zay tsy poisson d'avril ka ianareo zaho dia agnano za ny demande ny année sabbatique amin'ny tany asako mangataka za amin'ny tany asa managna droit zay za monako hoe za zalahy iala tsy hoe iala iasa andeha agnano asa soa any tany raha zako za mandritra ny taogno araiky dikan'izay tsy mandeha karama zegny za ty fa za ndraiky tsy nafakasa za mandeha agny ena vita za mipody aty fotony antegna ty koa fa zasazatra ny azonao zokinaka aminy ro ty pody amina ariary ndre ariary zao fotsy ariary karakory masy ty le raiky 25 000 badiky zay hoe sa karakory ke karakara zay izy io azafady raha hoe nangala le fotoagna momba zay fa ke merci amitsika jiaby ialagnatsiny zay raha ohatra ka somary nitatitra reky za no miala eto fotony mbola andeha monjy fivoriagna marigny miaraka amin'ny consul de Madagascar à Marseille andesiko aminana agny afatatsika fotony ao koa misy rasadasada amin'ny consulat Madagascar à Marseille ao mao ke za io zay hitanareo zay magnano bobogôso andeha hivory araka amindreo baka io zay io anisy ao ke dia ampitegna aminareo fa nefa hivoriagna fa bon toy zay tsika nilevony zoky be makasitraka zoky dia magnano isorako anao zany ry isorako nitandregny niaraka tam'izandry laty io malasa malevoa amy raha adidiny firenena zegny zegny fandehan'le secret donc monsieur le président mes respects mon colonel azo ambesagn'andro 7 janvier notary 2026 le 1er avril atsika niany 2026 managna olo atolotry le mpiasan'ny secret atsika fa managna ino raha nataonareo tamin'ny gouvernement teo polygramme atao polygramme le olo de apitra izy amy place nany keraka karaha zegny bon vaovao hitako ambany eto isoragna namagna avy agny Diego magnambara fa misy gendarme mangala 12 millions zegny amin'olo magnaboaka jeune mandeha mitsaka Mayotte ine raha fa ela nambarako anareo iro zandary ro fo ndraiky polisy ro topin-draha io aminay agny aminay Digo agny koa misy raha ty sotra anao nagnapita amin'ny vaovao mikasiky an'io hoe misy gendarme koa agny aminay Digo agny magnondragna olo mangala 12 millions mandeha Mayotte ro boko ampody bakagny koa angalagna 20 millions asa ino hevitry aminareo zegny amin'ny fitsaragna ndraiky amin'ny gendarmerie mitafi-bahoaka zegny tompony andraikitra amizegny andeha Ankarabe tsika teto zany avonkoragna taminareo hoe nisy affaire tsy maripoty tsy marigny ary tsy ekeny vahoaka tao Ankarabe ty resaka tany ity eto dia mitodika aminao zany monsieur ministre ny territoire fagnajariagna tany mes respect général Lilson mba azo atao kobaka ambava le raha
resaka tany ty mba aza ataonareo kobaka ambava vita fampody amin'ny vahoaka ny tany zegny hoe fampody amin'ny vahoaka ny tany ataova taratasy mazava le raha zalahy anareo nadoso tamin'ny membre ny gouvernement taloha A4 sur noir anareo nampody tamin'ny taratasy donc le raha volagninareo monsieur Lilson mba ataova taratasy ordonnance mazava fa izy volagna ataonareo io tsy jirendro olo ambany agny tsy jirendro agny ambany agny ry toporo domaine sy frongo koa vava fo monsieur Lilson mais respect mon général ataova taratasy mazava zava raha mandalo tsara tanàna aisisy ny Karabe ny ampesako dossier ty navy izy ty tandrignesatsika volagna ataony solotegnany vahoaka amin'ny faritry ary mihitatra ny fangalany sasany ny tany bahoaka ny fanagam-bahoaka ao amin'ny faritry tsara tanàna nisesy Ankarabe. Monsieur Lilson tompony andraikitry voalohany amin'ny resaka tany anao le dia nataonao Tambariobe igny mbola misaobaoba zegny naviako nangataka taminao monsieur le ministre Lilson hoe mba aza atao kobaka mivava le raha fa ataova noir sur blanc cachet mena sy niavo général Lilson misigné eto zegny didiny boaka zegny lalàna miboaka zava izy raha mandalo no siranja olo foire mandeha mitondra gendarmerie aroe mandroko olo an-tanàna eto karaha zegny koa atsara tanàna nisesy Ankarabe mitaregny le vahoaka monsieur le ministre Lilson ke io tsy voatery amin'ny avaratra eraka Madagasikara ataova article mihitsy le raha aboa gazety mpanjakana aboa ho ren-danitry hoe bon ty ba tsy seky raha karaha zegny aloha tandrignesatsika baka ny fitaregnany nataony vahoaka ny tsara tanàna amin'ny faritry ny sisy Ankarabe igny mikasiky ty resaka ady tany ty ary zo koa tsy asianareo lalàna tegna mipetraka mazava miatreka amin'ny vahoaka ny mpanambola miditry ary manjakanjaka amin'ny fandravagna ny tany misy olo mahazo zahay tsy mahazo zegny manambaranao za izy koa mbola misy malolo fokotana an-tsegny adiady madinidiny sama mangavanao tsengy raha zay misy lohany fanamponoana atao tsengy tapitsika zao tsika tany aza mazandofo malalaka mpahajana ny tany milamina atsika eo koa tsika mpody marakarafa ndraiky koa ke ady an-tragno ambela atseniky fa alotsika izy angatika tany hazo tsika sa mahazo amizigny amizay fa ndify fonany amin'igny vahoaka tsy aparavoravo donc aloha magnano raha madio fa tsy agnaty eloka atsika donc mitodika aminao za ministre fagnajariagna ny tany général Lilson aza mbesagna misy fanetiky meso ifambony faty koa ny vahoaka ny tsara tanàna nisesy karaha mandalo amin'ny Ambabibio tsotrany olo nianatra anao navy général olo nianatra anao napetraka ho ministre fagnajariagna ny tany ataova noir sur blanc le didy fa aza atao ambava aza atao tety télévision na tety radio ndre izy vita taratasy A4 sur noir fo mbola diadiavin'ny mpandehandeha lalàna itsaka izy ataonao ke mangataka ro vahoaka ny tsara tanàna nisesy regny mba zahava marikitry le raha fa tsao koa avy koa tetiky meso avy koa firagory ifamony faty io nareo voatetry docteur après la mort afaka andro vitsivitsy atsika nkalaza ny Pâques sy ny lundi de Pâques ça sent la fête au village eto mahafinaritra ary tegna tiako ny etsiky
zay misy Ambaribe amin'ny lundi de Pâques. Aloha ny volagnako izy mitodika ministre ny tourisme za madame Lily Rafalala. Natetiky za teto nivolagna Ranabavy, natetiky za nampatsiaro anao Ranabavy ministre ny tourisme. Zahava io fa io resaka tourisme io sotry hinananay varatra agny zo, kapila hinananay zo. Zay agny tsisy V8, zay agny tsisy climatiseur, zay agny tsisy chauffage. Chauffagenay plage io, chauffagenay ranomasy io, climatiseur-nay tourisme avy aminay agny. Ino ny tiako aviagna madame ministre, ny tourisme. Matetiky za teto nivolagna taminao hoe vaha ty resaka plage propriété privée ty fa tsary nisy tanabony tonia, ary tsary nisy agnatin'ny lalàna internationaux ke hoe plage atao propriété privée. Zay zao ndeha hagnano Pâques, lundi de Pâques, mindao anao Ramène, mindao anao Ambaribe, mindao anao Ankify, mindao anao Ambaritelo, mindao anao Tanibe ndrefa. Zay zatra miaigny milamigny, zay zatra miaigny an-dranomasigny, zay zany ka omby tsy nampianarigny limon. Fa raha misy ao menasegny amin'ny fandroaka ny tompon-tany andeha plage. Madame ministre ny tourisme, maro raha nivolaniko taminao taloha nanareo ny ravagna teo, anao zao nipody. Mba zahava raha zay fa zay zao gn'any Pâques, ndray tany andehananay la plage tsisy. Ro koa fa nananga l'hôtel indro fa place tsy indro azafady madame ô. Ke eto ravoravo antegna mba naregny hoe mba zanakan'olo baka an-tanàna, mba olo baka an-tanàna mahinakinaka hoe plage aminay agny fa tsy azo isaigna, mba nagnano hoe koa karaha zegny nanagna fagnetrehategna izy hoe aleo fa ho andesiko nareo andesika ny tany tokony azo isaigna. Madame ministre, magagaza aminareo Tritriva agny tsisy hoe propriété privée plage ny Tritriva. Mantasoa tsisy propriété privée, tsy azo isaigna, tsy azo gnanaovagna pique-nique. Andrakiba ety Itasy, sisa tsy voatonina aminareo any. Fa magnino ne ataonareo gila masonareo, bontoenareo sofinareo, vavanareo moa tsy azo andehana plage nature io. Zay zao ndeha hagnano Pâques madame ministre, andeha iasa andeseka agnatin'ny vovinay ao, sa andeseka agnatin'ny damo hoain'le zala mpandefa taratasy igny agnatin'ny damo agnatin'ny lakoronay ao zay iseky. Zay tsy maleo vola mandeha lapisiny. Lapisinay na Miandragnary zay io ranomasiny be tsy vaigna vola io. Ke eto tegna isorako Rala Zarga Vita Gilbert, fa zo edy raha mbarako anareo vahoaka koa e. Atsika mba mahaiza madio, atsika fone mamorika atsika tompony. Atsika zao andesina an-tanagna anaovantsika la plage. Tsisy asa loha ataontsika Jamboany agny, ataontsika Moraba agny, nefa ny atsika fo voa baka io. Deja fa tsy fidiny laoko mangery mamany agnaty ranomasy, atsika olombelogno koa mandeha mangery mamany agnaty ranomasy. Aza lahaboko, anareo bako vola fadirazagna zay nefa ranomasy isetsika ngirianareo hamanianareo ataonareo Jangoany. Mba asa magnano vorerin-draha karaha zegny atsika e, asa magnano vorerin laoko avako aby tany aignana koa ngiriagna maniagna. Non, eto zegny
rahalahy Zarga nanolo tegna izy satria hitatsika fa elaela Zarga zay tsy niodigny namboarigny navozigny amin'ny hatsaragna tegna mahatsaratsara mahita izy zay tsy karaha izy taloha ke nagnano organisation i vita Zarga Gilbert hoe hoisy am'le Ndide Paky dia hitondra olo andeha tany hely atsika. Tany hely tegna amin'ny agnaranazy hoe tany hely. Misy poubely. Misy tany fagnariagna haitry. Kenao koa fa hainao andeha agny, aloha anao hiala tragno mangiria. Vide tsenky tsontsonao alohananao hiala tragno fa ary avako aby tsy jangoany e. Atsika ry ho an'izay tsara tary ary atatsika ino fivolagnanay zay mbola izy loko en couleur ho zay hezay mijibiky eo masonay tsisy masky fôtiny zay zany kagnoby même limon zay ty mijibiky tsy mila masky boko zay tsy mila lunety zay masonay mibiagna mahita fa zay mibokaboka ao karaha nina Jamala karaha nina Sandaory maso mitreka mena ke eto isorako ray aman-dreny rahalahy vita Zarga nanotra tegna izy fa izy azavainy eto karokory fandeha zo fa nakafo raha ambaro anao koa andeha agny am'le Ndide Paky alohananao hiala an-tragno mangiria zanakanao ampangiria zafinao ampangiria dadinao ampangiria fariza lahaboko tsindrangony aloha tandrinesantsika fagnazavagna andesiny vita Zarga amin'ny le Ndide Paky miala baka en port tany hely en port. Soka amin'ny Ndide Paky atao hanya Kamkidy Istanbul satria hanya misy saviniko satria maro namana fa mandeha aria misy komboakarony ke akoma na rahoty mba tsy dia mivangongo loatra le olo avy ambony eto matetiky le araka ny lazany misy tantely malaza na ambany izy be ny fizahavahiny misafidy eto hoe any misity toy izy tiky regny fa na dia etika eto asobe teratana isika maro amitsika mbola tsy nahita hoe tanke zay fa lasa hoe mizaka ny vahiny ampinalavitra na programme mizatanke kanefa tsika ito toerana maro amitsika mbola tsara karaha hoe tompony mangery aby ka mba aravantsika jiaby amle aravamitesina akazay misafidy bakely ampaky andoa atsika ary misafidy ina isaka amin'ny fotoana andavanandro dia magnefa io manadroa tokony misy tegna mitokona baoritra be amin'izay kanefa ty zay fety andro fety ilesana Paky zay fanjakana dia misy lalàna napetaka nytokoa tsy magnefa ny gasy antsika ny Ndide Paky mandeha misy tanky za ty zay fa kanefa atsika mandeha riny sambo magnefa 10 000 ariary olo ma ny tsaiky magnefa 5 000 ariary mandeha riny tsy maintsy aleny toky 10 000 ariary izay aleny toky ny 5 000 ariary amle tsaiky aleny toky fa kosa na dia tsaiky aza misy le tsaiky tegna hitatsika fa tsy tokony reny samy ara-mahazakatsika zay avy mavomany amin'ny fampiraharaha fampiresaka amin'ny tokony le tsaiky mahety tsy fahitantsika satria fety ny andro samby ravoravo za koa maravoravo fa
paky hatrizay tombotona hoe finamboatra efa misay zegny mba hoe de miaraka io mba mahazo fafampoana izy eo koa misy fanikely sykositsika misy tomponavy ireo efa averetsy misy fanazavana atao tomponandraikitra aloha itsika mivoaka mba tsy hagnano raha tsy mety indrindra indrindra fa diovana mila tsika le misy tanikely mila malatsika raha satria maro vahiny mandeha ny fadiva vahin'olombelo indrindra plastika tsy maniditsy rano misy poubelle amindreo fitahirizana efa fa zay ataon'ny sambo koa magnampy sady miezaka mba hitomizany zay fahadiovana zay mba hiarahantsika manana io place zay tsaratsika sy politika karaha zay koa tsao le misy eritreritry andehan-dranomasy zay tokony manana jirisika fa zay am'izany gato vony tsy le nombre de passagers en permis de la vie tsy maintsy ajaina ka ny gilet sy mitazonay mandiritra maro be misy tao zay miditra eo mahazo gilet na tsy haika azy fa inana araiky ka izay teny arosika amitsika mba araroto ny tandonatana anarana zay mivokana be manao tragnarana ao miboaky manao amin'ny bureau miboaky manao manao tragnarana mialoha izay alizana les ordres agrinolaire ary bota eo tiany ny membre zay famanana zay façon mba tsy anditika zay am'le fandehanana mana de zay na tsy zay zany datsika tena manao fivoagna misy fa tsisy merci bebel maro izay raha zay taloha mizatsika ka izao fa na endrikinazy aloha hafa hely izy natsaraina de sambo no izy natsaraina zay de misy raha vaovao koa natao azy ny fanaovana mpandeha anazy moa taloha magnano guerre raiky sasany faraza malaky izy taloha misy manandrozy presque lera hoe latsika ely kanefa zay ezaka moa atsika nagnatsara amin'ny lafiny rehetrarehetra anisany malakilaky koa fa zany hoe raha ohatra tsy mandeha agnatiny anao tsy de mahita hoe karaha mba nikorana foanao fa zay malakilaky hely ny fandehan'ny rao ary amin'ny stadoa zay anao na resaka hoe fianjaram-pandehana fa tsy resaka hoe amin'ny namana natao malakilaky tsara malakilaky izy fa mba atao tara zegny anao koa tia andeha Tanily hiaraka amin'ny Zarga lundi de Pâques niany mare juma amare kamisy juma botsy dimanche anao mbola afaka mandeha magna réservation sady mivanga billet amin'ny bureau ny Zarga amin'ny sambo amin'ny port ary mba maiza milamigna atsika matoava atsika ray mandiny mitondra tanàna teo na tsapa zegny niany andeha agnano atsika amin'ny hafaliagna hiaraka fety amitsika manaova fety tsy mbana andeha tany hely ary tsy andeha agnano règlement de compte ho anareo mpigaka toaky andeha tany hely ary tsy andeha hitondra jombily vadin'olo ary tsy andeha hitondra zanakan'olo andeha robatinao bako amizay hady ifamono faty ary avery faty tatany hely najobokondreo nataondreo 1000 kilo tatany hely tary naty izy igny ro azafady fa za tsy mitsitsy fa inareo za tsy mitsitsy hitanareo raha valy mana fanamiako teo ketro andeha tany hely arike andeha agnano règlement de compte andeha lingilingy ndraiky vadin'olo andeha famono faty ke ifagnano 1000 kilo ary zoky be mitsarana misy poubelle ary anao koa malegny le poubelle ary mitondra sasaka poubelle atsika samy mitondra hanigny tsika ohatsy tsisy hanigny hoe ke Zarga nampitondra zay frais nampiondrana zay fa zay tsy mitondra hanigny va hany mafagny anao donc andesa glacière anao préparer hanigny anao miana anao mivanga billet ataova réservation anao
more 10,000 ariary avako aby moramora ny lambahoany vidinareo fa agnanaovanareo kawitry tsisy avantage azonareo 10,000 ariary olobe 5,000 ariary kongoroty tsaiky madiniky nde izy magnano zegny aza atao ke tsy haiky izy ty zarigamba 5,000 mba aza robatigny le fanagnana fahezagna fitiavany atsika jiaby nagnanaovany le raha am prix rariny 10,000 ariary io ndraiky 5,000 ariary ny tsaiky ndraiky olobe io ale re boro modia kofa 4 heures atsika mody mba 4 heures fa aza atao 4 heures ka 5 heures nareo va raha masenta mba managna finiavagna atsika fa atsika miambigny ino solution hevitry ho ataony madame ministre ny tourisme amty resaka place propriété privée ty fa tsy mamango madame Lili tegna tsy mamango zalahy tsisy lalagna zegny na nagnano business ro ndraiky la commune na nagnano business ro ndraiky tsy haiko azovy foagno tsisy place propriété privée zegny ialako tsigny madame ministre ny tourisme zay ty koa fa teraka tambario be teo zay fa zatra plazene Dawara nde zay mandeha tany be ndrefa agny plazene Dawara nde zay mandeha nosirandra sakatia plazene Dawara ke avy fety fa nesy fety io madame ministre miala paky atsika midriky Patekoty miala zegny avy 26 juin oui zandry mipody ndraiky anao hitako io za nangataka hipody mihitsy za fotony azafady mialatsigny aminareo agnatin'ny transport en commun za io agnatin'ny train raha ohatra ka mety tapatapaka amin'ny réseau tsy haiko karakory fa za zegny hipody amin'ny le koragna zo sujet zo momba le hoe karakory afahantsika magnano fetin'ny Pâques fetin'ny Pâques ankafaliagna agnatin'ny tsisy ny atao hoe loza isoragna na amin'ny ro amin'ny ministry ro police pirenena zegny magnano déploiement sy namany isoragna indrindra koa zegny monsieur le maire Zarda amin'ny proposition nany iny sy namany isoragna tsika jiaby fa encore une fois koa zegny mbola misy fagnentagna izy efa nataony zoko be teo hoe hitanareo io tany kely io zegny io parc zo parc national c'est notre io zegny bijou tsika io volamena tsika agnatin'ny tragno dikan'izegny ajentsika zalahy ajentsika izy dikan'izegny zegny atsika samy mangala toute responsabilité tsika mitondra saky atsika mitondra izy fanazavainy zoko be teo hoe mitondrasa saky mitondrasa tanty raha jiaby maloto nohanitsika tagny sy namany ataotsika agnatin'ny tanty andesika mody amin'ny grande terre re de vo efa misy le organisation zegny sy ny karazany hoe am'le raha karaha zegny zalahy tsika mody mba magnano zegny tegna fiangaviagna ary itanagna vitatsika jiaby any zegny mba agnaja zegny satria i raha ataotsika io koa madio raha ataotsika io koa milamy atsika jiaby afaka magnino izy ty mahazo zegny fafinaretigna zegny fafampo atsika hitanareo ny mampalahelo aminany ary mampitomagny agnatin'ny raha atsika gasy ory amin'ny tanitsika zany hoe atsika zegny tsy miprofity raha namezan-janahary atsika fa olo hafa vahiny eto zegny misy gasy namatsika amin'ny raha hely anagnany tsy hoe izy farany managna nagnino fa mba nanagna fanitrentegna izy hoe alô zalahy andesina atsika ty agnano raha karaha ty atsika koa magnarasadasada ke agnatin'ny fagnentagnana zegny mbola mapetraka amin'ny fahendrentsika tsarakaraiky tompoko atsika arevany lamy ataovany raha tokony atao atsika tsy mila magnarasadasada vahoaka vanagny tadiavy fa hipodiana koa ela am'izay le hoe resaka la plage privée nakatsotra fo za io hitanareo mipetraka raha tia Côte d'Azur izy koa mbola olo mipetraka amin'ny France eto leran'ny vacances ro mandeha aminay aty mbola tsy endriky misy plage eto tsara koa tsy mijotso aminay aty managna io Côte d'Azur jiaby miala Toulon mahazo Saint-Raphaël mahazo Cannes mahazo Antibes Jean-le-Pin mahazo jusqu'à avy amin'ny Villefranche-sur-Mer mahazo jusqu'à Menton io ataotsika hoe farany tanàna zegny io zay voavan'ny Italie ranomasiny daholo jiaby
ranomasina daholo jiaby. Ka noho izy igny, le olana ane tsy hoe nifisian'ny plage privé. Tsy de agny loatra le olana satria ne io ne fampidirana vola ho an'le commune fa le tegna ray masadasada an'le izy tsisy raha lalàna apetraka ny fanjakana mahefa na ny amin'ny ministère volanintsika zegny amin'ny tourisme na amin'ny commune hoe karakory ho rentabilisena. Zany hoe ino ma raha tokony atao Nosy be? Raha tokony atao Ambarivo be raha tsotra fo. Zany hoe raha ohatra ka plage araiky 1 kilometre zay 1000 metre. Dikan'izegny raha ohatra ka misy hôtel izy magnano beach club. Natao beach club zany izy zegny ny privatiser zegny une partie si la plage io boka tsara zavaigny. La plage io tompoko aminay aty zegny satria misy loi littoral fivolagnana izy. Boka amin'ny ranomasina io zegny anao mangala 6 metre miala ranomasina io karaha lalabe. Karaha anao midotso amin'ny Colbert lalabe io dikazay voie publique. Io zegny tsisy olo tokony azonao sakanagna mandalo amin'io. Satria boka amin'ny ranomasina mandeha amin'ny rabe io natao hoe agnatin'ny lalàna zegny io voie publique karaha lalana. Fa ny problème be amintsika agny foroforomitrin'olo jiaby kofa nanangana tragno izy zao nivangatany devant ny première position eritreretin'le ty foromitrin'olo ty fa hoe ninany ranomasina io azafady tompoko ranomasina io tsy ninao izy devant anao io fo. Après ny raha io zay anao koa tia angataka anao mila mandeha mangataka amin'ny lamairie sy ny namana fa noho ny lamairie tsika sadasada atsika gasy ny mamoreratsika tompoko io tsy vazaha fotony atsika ao mety agnatsipazana taholagna mira za tsy magnala ohatra olo fandroaka fotony ratsy loatra ataoko rabosy agnatsipazana ratsika de rabe fa io amin'ny ankibany vata ry misy eto za mivolagna zegny dénonceko tsy madamo zegny ino adiniko agnaran'ny hôtel-nany adiniko fa amin'ny voisin ro olo abo ny bétonné madame ty mitsy la plage ny bétonné tsy nangalana autorisation tsy ninakory béton daholo io aranao zany avy ndray mandeha niseka amin'ny raha io tsy nimboany zala madame ty amindray baka izy boka Tananarivo izy azafady tompoko anao ivolagna amindray za jozafy amin'ny tany Sakalava za be za amin'ny taninaka anao ty komantsana io le mitonga atsika zao ngane misakodipany Temon zoko be vonalohany to resaka hoe raha valy manana ny volany io olo manahira agnatin'ny raha teny io olo problème agnatin'ny raha tsika ty atsika diadiavin'olo ny tampon-doha fotony atsika tsy mety mangala honogny raha atsika mipodiko aminareo zegny atsika tsy nifidy amin'io toerana io zagnahary no nametraka anao tio asa mazava aminareo zegny zagnahary nametraka anao amin'io toerana dikan'izay atsika mila sarotiny amin'ny raha nagnapitrany zagnahary atsika atsika kory nandeha nangataka tamin'ny zagnahary ataova heto zay fa izy nametraka atsika teo nagnino boka tagny mandehandeha olo agnabony lohatsika magnangy boka tany Narivo mivolagna amina Casa Josaph Abranisy hoe fa irany masiny deva za tsy mahazo mandeha aminany azafady tompoko hitanako vity zegny zay raha tiako volagny madame la ministre ampody raha jiaby zegny raha mafisiny zay tsy d'accord amin'io madamo fisy handra ma d'accord zay amizegny ranomasiny Madagasikara ninareo atseko amin'ny tany misy anareo agny raha misy ranomasina anareo tsy problème ko zay fa nine amin'ny tany misy zay ambila zay sitrika izy aratsika amin'izay mila manana toe-tsaigny mikarakara izy atao zay raha mampadio izy atao zay avieny atsika tompona akendriky maheza izavanareo fa boka ndray mandeha nisy raha tamin'ny Facebook tato hoe olo magnadio rano la plage nalefan'la olo takatiny raha antandiky raha maloto anao atsika mila miova atsika tompo mila miova atsika agnatin'ny raha io ke zay zalahy raha mafisiko raha volagniny zoko be zegny magnanao mary raha volagnao zoko be na vraky nandesanao izy teo anareo koa fa tiangery mangiria anareo amin'ny tany angiria anareo ay fotony matoa ireo olo matoa tsika zao io nisitrika raha jiaby io dadilahtsika olobetsika taloha tany nagnano zofady zay tsy nandrobatandreo zo atsika zao mizoira aminany kelera koa zao zay navy atsika zao io atsika magnara sadasada atsika vorovoren'olo italien vorovororeny foroforomitry ny vazaha montrika lany pasy boka agny foroforomitrin'olo daholo igny amin'ny place nandinagna igny anao mandalo fa tsy azo mametraka serviette
Zay ty mipetraka amin'ny Côte d'Azur eto ary za miangava aminareo mihitsy le gasy jiaby mipetraka amin'ny France eto mavia amin'ny Côte d'Azur eto anao za mitondra reo mampizanareo karakory atao la plage eto. Nagnino mety atao karaha zay, nagnino amitsika reo tsy mety atao karaha zay. Ke raha io za zoky be ataova mihitsy le fagnentanana ary volagniny mihitsy madame ministre ty zakanay io tompoko. Zay tsy nangataka tamin'ny Zagnahary nipetraka atao fa zay napetrany teo. Dikan'izay zay sarotina amin'ny rahany. Ke la plage anareo jiaby amin'igny na Diego na ia andegnano ny fetin'ny Pâques de mila vigilantsika. Mila mahay magnaja raha madio. Raha madio. Foro mitrondrana andesinao baka tagny andesa body aminao agny. Mitondra zegny hoe anao magnanaova ambiansa atsika tsy problème zegny. De vo atsika koa zegny amin'ny sécurité migiagiaka mandeha miseky atsika zegny mila paka tsisy hoe fatin'olo tsisy hoe dobon-drano atsika zegny mila vigilantsika jiaby. Karaha igny zegny mitondra hafaliana amitsika le raha. Fa reto foroforomitrin'olo vahiny magnano goaigoaiky amitsika io zay tsy mijery zay nataonareo rasiste zay nataonareo zegny hoe zakanay io. Zay tsy nangirin'ny nateraka Tantsirabe. Zay tsy nangirin'ny nateraka tagny tsy haiko rabesina. Ataon'olo anao zivagny ranay tomboko. Ranay jeny zala. Ranay tsy mbela andetaon'olo sasadasada. Ke io zegny mbola nasika koa izo ary izo zegny zoky be. Tapaka nandalo tamin'ny tany tsisy réseau donc anao agnatin'ny train igny. Ya. Izy zegny madame le ministre. Anao ya oui zama anao io. Ya. Non, naka conclusion toko zegny zama. Oui. Hitanao raha momba la plage Nosy be io satria io perle atsika. Io zegny fanagnantsika zoky. Ouais. Atsika koa fa mila magnano fotoagna atsika agnano proposition de loi mihitsy. Atsika io hoe ino raha tokony ataotsika hiprotéger tsika raha tsika io. Mba hiprofita amin'io ny vahoaka malagasy mipetraka amin'ny tanàna io. Dia olan'indroa izy ary olona hoajaigna izy satria tsy normaly raha atsika vahiny aminany. Naka zegny fofa arevanareo ny fagnentanana zay nataon'ny zoky be zegny, arevanareo ny consigne zay namezan'ny zoky be Zarga koa isorana izy be da be zegny amin'ny hoe fitiavana atsika jiaby baka mba miprofita raha atsika. Fa ajentsika raha atsika tompoko e. Naka eran'io fo zay mahatonga za tidika agnatin'ny raha inky ambelako amizay zegny anao manao le raha fa intéressant be ary important be aminaka io resaka problème la plage io. Ok, merci aminao zama, merci Merci beaucoup. Merci beaucoup. Raha volaniko amitsika jiaby. Hitanareo igny. Zany navinagna boaka teto vidéo tapatapany plage en Europe. Maro plage hitako Europe. Reo magnaja. Misy poubelle. Ary zay tompiny zay mandeha plage Europe le natoboako anareo vidéo ry. Zay mitondra poubelle nay tompiny. Mitondra tante zay. Ataony ao déchet-ny jiaby lotony jiaby. Vita zay ndesiny mody déchet-ny igny ataony agnaty tomobile avy an-tragno aty izy trier ty plastiky, ty ménagère, ty hany nefa atsika mba menara raha tsara. Fa raha amitsika koa zao ndeha agnasa babon-drary. Afarany atsika koa mosaiky pokase ry volaniko aminareo e. Zay boka fa zatra, zay beta pokase to, zay beta taia la batterie ambany masera to, zay be io pont, hitanareo pont a Bazarikely Antania baka Jomalaza. Zay miseky teo, jusqu'à Mbalamanga agny, zay miseky. Fa zay tsy mangeringery, zay tsy mamanimany. Zay amin'igny ambarabaranako izy, za teto nivolagna taminareo hoe mampalahelo ny jeune africain. Zo tsy ny jeune Madagascar fo fa eran'ny Afrique dia déconnecté totaly, morte totaly ny jeune. Aleo ny tandrinesaka tsika ty hevitry araiky nandesiny jeune africain raiky ty ny tantara. Ny raha misy ny hitany tato anatin'ny continent africain. La jeunesse africaine, elle est morte. Je pense que nous, les jeunes de maintenant, sont morts, comparativement à nos anciens. Regarde par exemple Sankara. Il est devenu président du Burkina Faso avec sa haine contre l'impérialisme à 35 ans. Patrice Lumumba, premier ministre congolais, lutte contre l'impérialisme, lutte pour l'indépendance du Congo à 35 ans. Cheikh Anta Diop devenait déjà un brillant intellectuel et scientifique africain à partir de 25 ans, avec son travail sur la renaissance du continent africain. Steve Biko,
22 ans, simplement 22 ans, créer la conscience noire pour lutter contre l'apartheid. Ahmed Sékou Touré, le grand Ahmed Sékou Touré, à 30 ans, disait déjà non à la France du général de Gaulle qui avait une bombe nucléaire. Nous, les jeunes de maintenant, on ne fait rien. Tout ce qui nous intéresse, c'est les challenges, c'est la bière, c'est l'alcool, c'est la débauche, c'est la luxure, c'est l'inaction, c'est la passivité, c'est la paresse intellectuelle. On ne produit rien. L'Afrique est morte. Aujourd'hui, quand tu regardes la jeunesse africaine, tu te rends compte qu'aucun jeune africain n'est en mesure de produire une œuvre scientifique, littéraire, politique qui peut bouleverser l'histoire du monde, comme le faisaient nos dévanciers. Aucun. Tout ce qui nous intéresse, c'est les futurités. Nous, les jeunes, on est là, on n'existe que pour soutenir des dirigeants, des vieux dirigeants qui ne font que détruire leur pays. C'est le travail de la jeunesse. On est devenu des lèche-culs, des lèche-bottes. Nous sommes tous dedans. Dès qu'un président est là, on le soutient pour manger. On n'a pas le sens de la responsabilité. On n'a pas de vision, on n'a pas d'ambition. Tout ce qui nous intéresse, c'est le gain facile, c'est la rapidité, c'est notre bonheur personnel. Que diront nos dévanciers aujourd'hui? Qu'est-ce que Cheikh Anta Diop, quand il voit la jeunesse d'aujourd'hui, dira? Qu'est-ce que Sékou Touré, lorsqu'il voit la jeunesse guinéenne, va dire? Qu'est-ce que Houphouët-Boigny, qui a été même les plus grands syndicalistes de la Côte d'Ivoire, va dire à la jeunesse ivoirienne aujourd'hui? Mazava. Oui, ranzavatsika. Ny jeune mitondra taty an'Afrika, Thomas Sankara, Steve Biko, sy ny sisa tsy voatanisa nambaran'izany igny, presque moins de 40 ans. Nefa noho n'iny etraketraka ny rimena gigo ndraiky ry dinosaure politiky vonegny. Ke zegny nambariko tamin'ny voalohany zany koragna tamin'ngiahy Marc Ravalomanana, ambila jeune mitondra fa nareo fa toa niala tsy nafoaka. Maheza lakatody e. Ke zegny izy anjaratsika mandiniky. Farany ny ampodiko le afatra anaka teo momba n'le zarga amin'ny lundi de Pâques. Okatsika fagnaja e. Okatsika ifagnaja. Tsisy tsaratsara ny hoe fagnajana. Ny raha anagnatsika, ny tsara hely nabenan'olobe amitsika, oka mba ajentsika. Anderitsika tsy hoe ka tane, tene zany kanosy be, non. Amare zay zao baka ty zay mety angala location zarga, o zany zarga. Ohatriny location zay ndeha tany eny. Zay hafa ny antsy te, antsipory. Azafady e. Za tsy mitsitsy volako e. Anao koa ty angely mangiria sandrarango an-tragnonao. Tondrasa poubelle. Fa tsy olona nde vorireno. Tsy vita loko. Fa mamorery ranomasina. Anao olombelona koa nde morery ranomasina. Tsy mamango aminakahy. Ary nakahy fambarako. Paparazi ndraiky mamarazi mandeha miaraka aminareo ry. Fa nambarako rô aminareo mandeha. Alefa vidéo zay raha misy ary na tsara na ratsy. Allo hitatsika eto ary nakahy boakako feo. Fotony atsika tsy mety misy jery, tsy mety mahay raha tsara. Atsika koa miada igny. Ino raha tsy anagnatsika Madagasikara? Fa nohony atsika tsy jery foana, atsika amizay mbakeny mpanambola. Tsara ny mpanambola ny misy jery. Fa rô ndesiny volan-drô zay raha ataondrô mivolagna. Fa atsika tsisy vola, atsika tsisy raha, atsika koa mbola mifamorery, mifamono, non mais attends, magnanaova karaha vitsiky. Za fa boka vitsiky. Nareo ndraiky neta vitsiky mifamorery. Rô fampitotro ery karaha ty rô, fampagnoriko. Koreo, kory mas ty, aza la misenta andesy, aloha iaratsika mibata e. Vitsiky miaraka mibata. Vitsiky miaraka lanja, ary rô miaraka magnadio. Tany nanany vitsiky tsy maloto. Magnanaova jery ny vitsiky. Ke zegny izy isorako anareo jiaby mitandregny niaraka taminay teto. Tsy hoe tsy fitiavagna olo. Fa mba tsy hitsovatsika ny amare. Tsy andeha hanaovan'ry zalahy sasany Moïse ndraiky Abraham keny hitondra boky hitety faritany, na andeha hagnano mofo maiky tsy lany koa tsy amin'ny rano hitety faritany.